Mwende nawe ni mwiza gahebe, yaramaze no kwiyambiza. Bwe nk'ubu Natasha gushira muri video yiwe, wovyemera? Novyemera vraiment. Wakaguha umukobwa nyene mugatambana n'umukobwa neza? Nta ngorane hose, no gutamba ndabizi. Mwende, mwende. Mwende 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 kijijini, mwende hata mjini, mwende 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 mchanganyi. Mwende mwende gose, mwende cyane, mwende. Bitambe mzee, bitambe. Bawusubiramo. Yitwa Pakuche. Pakuchina. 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 China. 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 Chumba chumba. Chumba. Chumba chumba chumba. Chumba. Chumba chumba chumba. Ongera uchumbe. Chumba chumba chumba. Ntuzi ahantu hasanzwe baba? Oya, ntaho nzi vraiment, kubera urabona jewe navuye ruguru dimanche. Gusa ni akantu k'agasafari nyine kiwanje karimwo utuntu. Harimo uduki none ngaha? Harimwo uduhuzu. Ubutumwa nagomba yuko Natasha bumushikira nuko yokumva ko ndamufana, ndamukunda cyane gose, kuko naje gutamba ndabizi cyane gose. Kuko ndamufana 100%, niyo ndamwibuseho nyine numva nezerewe cyane gose. Abakunzi ba Buja Today, turamukije, mwiriwe, bwakeye, mugoroba mwiza mwereye mwese. Nizera yuko uri umuntu usanzwe adukurikirana aho uherereye hose. Tuba tubaha amakuru ameze neza cyane. Muri uno mwanya tugira tubaha amakuru yo mu Kamaraho. Tumubonye ahantu, tugira tubahe amakuru yiwe, tumubaze uko bimeze, atubwire byinshi kuri tumubonye ngaha, tubwiye ko hari umuntu ariko ararondera, ariko tugira tumubaze atubwire amakuru ameze neza. Muzee, ni sawa? Ni sawa kabisa. Urakomeye? Sana. Muzee, tukubonye ngaha uriko uragenda ubaza ko ushaka Natasha. Umushakira iki? Natasha ndamushaka cyane gose, kuko ni umuntu mwiza cyane gose, kubera indirimbo ziwe zaranyuze, kuko aririmba indirimbo z'akaranga karanga igihugu cacu. Rero nk'indirimbo yiwe yatanguye kundyohera: "Unaonaje kijijini majo, mwende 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 kijijini, mwende ata mjini, mwende." Alright. Mudufashe, ni bande bayizi indirimbo? Badufashe tuyiririmbe neza. Bo hariho ni benshi, okay. Twagiye. Mwende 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 kijijini, mwende hata mjini, mwende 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 mwende. Hapo sasa ingine nilipenda chumba chumba, chumba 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 chumba, ongera uchumbe, chumba chumba chumba, okay. Muze, ni iki cyatumye wiyumvira uvuga ati jewe ngira ngende kurondera Natasha? Hari ahantu muzinanye? Oya, nta namwe tuzinanye, ariko gusa numvise indirimbo ziwe nca zirandyohera, kubera ari indirimbo ziranga akaranga k'igihugu cacu c'u Burundi. Bo, urumva yuko yari yarose n'agashimwe muri Kampala k'indirimbo ziwe aririmba. Rero nico canyuze, rero nkaba nifuza yuko nomubona tukagira ikiganiro nawe. Hari akavideo twigeze kubona uri kuririmba indirimbo nyene uri hariya ruguru. Natasha yoba yarakabonye canke ubutumwa ubu ushaka kumuha mubonanye? Yarakabonye vraiment. Yarakabonye, mbere yari yanavuze yuko azokwigira kundondera, hama akambaza ibyo, hama twagira ikiganiro, akumva ko ndamufana. Nakubonye ngaho uri kubaza abantu. Ntuzi ahantu hasanzwe baba? Oya, ntaho nzi vraiment, kubera urabona jewe navuye ruguru dimanche. Gusa ni n'akantu k'agasafari nyine kiwanje karimo utuntu. Harimo udukinore ngaha. Aha, harimo uduhuzu n'utundi tuntu dutandukanye nza ndifashisha. Rero ico gihe dimanche narose 10,000, nca nditupa ntimbaka je mbonye Natasha. None abana na madame barazi Oh, yuri? Ntibazi na kimwe n'ukuri, nta na kimwe bazi ubu, ntibazi n'iyondi. None muze wari usanzwe uzi Bujumbura? Nasanzwe nzi Bujumbura. Waheruka ngaha ryari? Jewe natanguye kuzi ni Bujumbura mu 69. Hanyuma Kera. nca mvaho mu 80. Nuno munsi rero ngarutse ubunyene kubera ndondera Natasha, kubera numva ndamukunze cyane. Natasha asanzwe aba kuri Club de Lac Tanganyika. Woba uhazi ahantu asanzwe aba, canke Oya. iyo Club de Lac Tanganyika urayizi? Oya, kuri Tanganyika ndahazi, mugabo haba ntaho nzi. Akantu rero usaba Natasha ni akahe, canke akantu ubutumwa mwe bwoshikira Natasha, akantu wumva ushaka kumubwira ni akahe? Ubutumwa nagomba yuko Natasha bwomushikira nuko yokumva ko ndamufana, ndamukunda cyane gose. Kubera indirimbo ziwe ni nziza cyane. Aheruka muri Kampala ku gashimwe yaroze, wari uje kumukeza nawe cyane? Nari nje kumukeza cyane gose kubera ni umuririmbyi w'iteka. Nta nkoko wamuzaniye, gari kumuzanira nk'inkoko kavuga ati je kumukeza. Ruguru hano hariho ukuntu usanga nyine abantu nkamwe muba mufitiye inkoko n'utundi tuntu. Oya. Nta n'agakwavu wazanye? Nta n'agakwavu nazanye kubera naje sans programme, kubera ico gishika ciwe. None muze gute ushobora gufana Natasha mu gihe abantu nkamwe bamukunda uturirimbo twa kera, ugaca ufana umuririmbyi nka Natasha nyine asanzwe afanwa n'ugwaruka? Urumva Natasha ku bisanzwe igituma nashaka ko tubonana, nagomba urabona yuko muri iyi minsi ari umuntu w'umuririmbyi w'akaranga ateza iteka igihugu cyacu cy'u Burundi. Umuziki rero urabona nka jewe ndi umurimyi, nifuza yuko uburimyi n'ubworozi yoshobora kubushigikira nyine akabukuramwo indirimbo yoririmba hama igihugu cyacu kikabandanya gitera imbere kubera indirimbo ziwe. N'akaga numva wifuza ko Natasha yogufasha uretse mu kazi kawe nuko uri umufana wiwe? Mu kazi kanje yomfasha, jewe ndi umuntu akunda miziki kuva kera. Izo ndirimbo ziwe ico yomfasha we nyene niwe yokimenya mu gihe yumvise ndamufana. Cyangwa ushaka featuring nawe, eh? Ushaka mukorane indirimbo? Naho nyene byoshoboka. Urafise uturirimbo twiwawe usanzwe waranditse nyene twiwawe uririmba? Oya, ntatwo mfise nanditse kubera je sinzi kwandika. Gusa nyine nk'ubagwaye collabo muja muri studio mukaririmba? Sisima, kubera yo bampaye courage. Muzehe, urabona ko ushobora kuririmba kweli? Je noshobora kuririmba vraiment, noshobora kuririmba kabisa. Duhonje kandi karirimbo nyene kiwawe uvuga ati akandi uzi, eh? Kiwanje? Nako ko barako uwundi muririmbyi ariko uzi nyene kameze neza. Ari nka kundi muririmbyi? Oya. Wishiramo neza uzi. Oya, ntako nzi, kuko urabona nk'indirimbo ziwe ku bisanzwe urana nk'izo nzi nizo nyene zibiri, ko izi nazo ni shasha, sinazishire mu mutwe. Hari akandi karimbo aheruka gusura kitwa Pakuchena, eh? Pakuchena. Pakuchena, wowe reka tukakumvishe neza ukumve nako. Wewe arasura dushasha ntutumenya. Sa? Hari kandi karirimbo aheruka gusohora kitwa Pakuchena, eh? Pakuchena. Ntakuzi? Oya, ntako nzi vraiment. Wewe nturi update, ari uturirimbo dushasha aba yasohoye ntutumenya. Oya, sinatumenya, ariko muga kufite ndabana je noshobora kutumenya. Tugira rero tukakumvisha ubanze ukumve. Yego. Urumva wowe uzi chumba hamwe na mwende. Kijijini, mwende, mwende. Mwende kijiji. Mwende kijijini. Achana na mujini, we avuga twende kijijini nawe ugashuza mujini. Ndiyo. Numva ko bitandukanye. Rero urumva ukuntu numvise ayiririmba ngo mwende, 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 mwende kijijini, mwende ata mujini mwende, nico catumye rero ncamanuka kumurondera kugira ngo tubone tugirane ikiganiro nawe. Uriko uraraba muzehe, ku baririmbyi ba kera, mwe muri abantu mwumvise uturirimbo twa kera, eh? Mukuca mumviza n'indirimbo n'uturirimbo tw'ubu, wabona itandukaniro ririya. Utubu nitwo terambere n'ukuri rimeze neza. Ariko ubu nyene usanga mu turirimbo tw'ubu nyene harimwo abakobwa bazunze ibisusu, kera bijya ntavyo mwabona. Oya, kirya ntavyo twabona vraiment. Mugihe nk'ubu Natasha gushira muri video yiwe, wovyemera? Novyemera vraiment. Wakaguha umukobwa nyene mugatambana n'umukobwa neza? Nta ngorane hose, n'ugutamba ndabizi cyane gose. Gutamba ndabizi cyane gose. Ah, gira rero batuvugirize. Sawa. Tuvuze iyo pakucena, eh? Uducishirize k'akantu kugira tubone yuko iyi none hariho wari bwabone muzehe? Oya, iyo ni shasha. Rindira, niratangura. Wabonye ba bakobwa rero nakubwiye. Urayumvise pakuce? Pakucina. Twagiye. Unarihiba kugira bamwumve. Egeraho gato kugira muzadutambire tumubone neza. Bitambe muze, bitambe, bawusubiramo. Yitwa Pakuce. Pakucina, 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 china, china, china. Aho mzee. Unarihiba tugome. Pakuce na Kuchina, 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 pakuchina. Kumvise rero. Akariho karimbo kiwe gashasha aheruka gusohora. Sawa. Rero ako kunjiye mu vyo nkunda, mu ndirimbo ziwe zose nkunda, kwinjiye kaba kagira gatatu. Sasa rero mzee, Ndiyo. Tusa n'abarangiza, tugira twe turabe yuko Natasha yobona yuko waje kumurondera ngahe Bujumbura. Ndiyo. Mubu none yo kurondera akavuga ati ja wa muntu we namwemereye ko tuzobonana, wa muzee yaje twabonanye. Ndiyo. Yosha kuronderera he nkuba gukeneye? Jewe urumva nama ndi ngaha nyene mu muji, kuko ndazi ntiyombura yondonka. Je nkaba nari nkeneye yuko yoshira muri iyo groupe yiwe, nanje ngatamba hamwe n'abandi. Oya, asanzwe acambisha abasore, wewe nawe bishobora? Je no bishobora cane gose gutamba. Kandi bagakoresha abasore, ariko urabona wewe yuko urabona ko utari umusore. Oya, ndibaza na jewe yonyemera, kuko naje gutamba ndabizi cane gose. Kuko ndamufana 100%, niyo ndamwibuseho nyene numva nezerewe cane gose. Ego muzee, akajambo kaye woherezako kugira karyohere Natasha yumve yuko ari umufanizi we yavuye i Gitega. Jewe urabona natose n'umugore n'abana batabizi. Rero gusa icyo nifuza, kubera ukuntu natose n'abana n'umugore batabizi, nashaka yuko twobonana, tukabonana amaso ku yandi, akabona n'ijunja ryanje, hama akabona ko ndamufana cane gose. Uretse kumufana, hari akandi kantu ukunda kuri we? Cane gose ndakunda izo ntambo ziwe, ni nziza cane gose. N'abarya bona bari kumwe, ni ukuri yarabaforomye, batamba neza cane. Urashaka zo guha nk'umukobwa umwe muri bajya uratambisha umutambisha? Tugatambana tugatambisha. Muze wewe urakaze. Je ndakaze cane gose kandi kuva zamani. Aje wewe urakaze kabisa, urashaka gutambana najya abakobwa Natasha atambisha, umva ko ari hatari. Oya, nta na kimwe urumva, none kavariyere ni nziza. Urazi salsa? Urazi gutamba salsa? Eh, Umva ushaka umukavariyeri w'umukobwa w'umudema agutambire. Dutamara cyane gose. Na nyonga zose. Na nyonga mimi ndayikora cyane gose ko ndazi abakobwa benshi barakunda gutamba banyonga. Aho niho narondera. Sawa. Muze rero twereka turindire, twizere yuko Natasha vyumvise mu ndirimbo ziwe ikurikira. Vraiment uyu muzehe Natasha ntazabure vraiment mu ndirimbo yawe. Okay. Ah, gusa rero ntiwatubwiye amazina yawe. Jewe nitwa Brampoma Claver, batazira ndevu. Ndevu? Batazira ndevu. Yana nakuzi ndevu zibiri. Ndiyo. Izera n'izirabura. Ndiyo. Sasa rero ico noherezako rero, nimba vyoshoboka, sinzi ko mwoshobora kumundondera tukabonana, hanyuma tukaheza tukabifunganiza, akasha muri iyo groupe yiwe. Nkabimusaba cane. Twe turamurondera, ntugire ikibazo. Sawa. Murakoze. Agatelefone rero ufise, muzehe? Oya. Oya, vraiment ntako mfise. Nta kibazo, twe twamurondera, turashaka tukurondere, tukubwiye ati wa muntu twamurose. Murakoze cane. Nawe urakoze. Ndabakengurukiye.